Kwa yeno wana ndumba yetu akobo. Yeno kaluze kanga nilele muluketo. Uno ngizili mpasi boya lusongela we ukangilwanga lele muluketo. Idinavu dianti kidintete diantete nchadia mfete vanga mnakanga nilele watu mavuanda mnaluketo muna malu mpeke uvanyingi puko. Diantete vavulo malu ovavu idio malu osisi die mpwasi kilavana kati kwa malu obaki dion lelaku oviluidi otudidi omuluketo otomene tulo muluketo obaki di okotese kuna nge okangila mono oku ikangila nge onlele mbaki diwo tomene okotesa viluidi oku mbaki di nchonge yeyi ensingo wa udidi ompasivo wakanga enlele kadi oluketo luame lwayalu mukaluina onlelankatu ke ufuana kolidina vo baki dion lele enchonge yi ovilu idio kunima obaki didiaka enchonge yantaka yo ina ensinga ovilu idi otomene siki disonlele osiki disi ali wizidi okengoku vingila mpasi ya tomakanga ntomene siki disonlele mbaki di nkenge ekolo dia mendanlele over tomene kanga nkenge kikilo ntomene singika endambo ya singa mpe ntomene yosweka mpasi boke monika fete toma yosweka nkotese okukati onlele ntomene singika diako kwa kunima ntomene singika mono lele over kikilunzolanga wizakala mfete singika wa ya vutula onlele vana mono izolelanga vuwakadila onlele vutu idio ulweke vana fulu mono izolelanga mbaki di nchonge ikizoele kwa nchongi ya salo kuna mbaki dioku ntomene singika mbaki dioku mvatiki diova onlele usingame ongita diata ke ukankhala kana mumalu ko okuna kadi malu mafafu kama ke lele iwa ukangilwa ketukadi ka ko vombati embati ka tukwenda vuati tufete vuata ngampolele tonde